sekedar pandai tahu, nan kami malam kini manyebut nan malam kapatang, nan malam kapatang tu, Baa, yo. Cuma waktu itu kami indak datang lai. Cuma kini kami tebusi. Dari Dumai kami langsuang kamari kotai. Alah ka sanang si patai ko, yo. Kalau tipak di badan diri kami, konai pasan Bang Bola, Bang Wan, sarato Pak Jorong. Baa banalah pantun patai nan ka babunyi, kami dak akan pernah berhenti untuk berusaha, akan tetap kami perjuangkan lai. Kalau tentang yang itu di ka patai baco tai, memang timbul raso manyasal dari Pak Jorong iyo. Ateh kabuktian nan kajantanan Pak Jorong kini ko ai, mamintak maaf lah Pak Jorong kabake patai. Lai pulang ka patai maafkan Pak Jorong. Kalau itu nan patai baco tai, indak lai raso ka buliah, kandak lai baraso balaku tai. Cuman ado nan kami agak, nan kami timbang malam kini ko. Kok kini langsuang kami agiah dakek nan rami. Lai kok ado pulo nan maraso cemburu biko. Malah tingga pulang dari muko patai. Ka sarupo adaik nan biaso model tu jo tai. Patai, pasan dari Bang Wan malalui pasan Pak Jorong, di ma lo kandak ka manasa raso ati Pak Jorong, kok sampai lampih nan beko, di ma lo ka dapek gantinyo dek Pak Jorong, urang nan sakamek, sacantik, sarancak urang cako patai buai. Maruso dek gaek mandiak maracok dalam sati, kapalo badia baa ko pamanuang, kua nan takana abih mus. Hop. Kalau ka bagurau tu gaek mandiak, jan pitih saku urang tu ka dikaluai, pitih awak kaluai gaek mandiak dia. Dari Pak Jorok sarato malalui pambola jo baguan, indak paralu urang-urang ka dikecek-kecek doh tai. Kalau tipak badan diri Pak Jorok ka pakai urang sampai pandai ko, iyo bataruih tarang nan paralu, iyo bana jujur tu bana dibutuhkan dia. Yo baalah mangatoinyo, kapalo badia, mandapek ipus gaek mandiak tu kan bangakan deh yo. Bapasan Bang Indra malalui Paguyuban Simpang Jambu Bintang Lombang Doni, Pak Jorong, Bang Iwan, Bang Bola, di lah lamo kito ndak basarobok, lai ka sampai sudah kito bagurau malam kini ko. Op. Bang Iwan. Bang Indra, kato bajawek dari Bang Wan, Pak Jorong sarato Bang Bola, nan kito bakataun kandak kini jo Bang Indra, sajak dulu lai kan tahu Bang Indra baa nan kami, sabalun ilang pandangan mato dari urang di bawah, apo lai urang Sungai Pantai ko, kami alun ka pai lai. Walaupun ujuangnyo malam kini ko kami maunian Bang Indra nan indak takuik. Ndak baa di kami doh yo. Ai ko nan salut bana Bang Indra jo Pak Jorong, Bang Iwan, Bang Bola ko. Gaya lagunyo gaya lagu urang saisuak bana. Tembak luri manyalipia ko ha. Taruih papanjang. Oh, sabanta. Bila sabanta dulu, bila. Cuma masukan sakiro untuak Pak Jorong pertimbangkan, dipikia-pikia, diinok-inok manuangan kecek urang maninjau, ditenok-tenok bana. Non patai ko jan diiyoan bana Pak Jorong. Itu sadonyo. Bang Indra, jo kami jan rusuah bana Bang Indra lai, walaupun ndak lari bana kudo, iyo, walaupun ma tahu nanti dilocek juo kok lai sampai juo di finish. Urang tibo wak sampai ajo tu lai, iyo. Kok ibaraik manunggu ko Pak Jorong, mungkin samo agaknyo Bang Iwan, bak manunggu baru anyik agaknyo yo. Pasan dari Bang Indra. Sabonanyo nan bak pasan Bang Indra sabanta ko dari Bang Mola, Pak Jorong jo Bang Wan, yo ado jo batuanyo Bang Indra, bak manunggu baro angek tu. Tapi baa lah mancaliak, kok ka cabiak-cabiak lah baju ko baro, kan dibangakan lai. Bak kecek lagu urang sambuak andaleh, yo. Ati lah kanai ka baa juo, yo. Cuman pasan dari Bang Indra kabake Pak Jorong, Bang Wan jo Bang Mola, kok nan bagurau-bagurau lah, cuman nan basalam ko kurangi saketek, yo. Ibarat volumenyo paketek saketek lai, Pak Jorong, yo. Cuman kato bajawek gayuang basambuik dari pasan Bang Indra siko kabake kami, Pak Jorong, Bang Mola, sarato Bang Wan, nan basalam ko kurangi. Tapi kalau untuak panyakik nan lain ko Bang Indra, capek kami untuak manabusi dawanyo, capek cegak panyakik ko. Masalah basalaman ko, ikolah prinsip bagurau kami sajak dulu. Indak ado katawa di baliak, apo lai jo nan iko, ah. Tu, ah. Ha, Pak, mandanga ka basalam ni jago sakali kan, tu, ah. Babunyi, Bang, bunyi galak anggun. Ulang je lah pantun nan sabanta ko baliak, pasan dari Bang Indra sarombongan jo Bagurau Simpang Nyambuang jo Bang Doni, yo. Ado undangan Bagurau Simpang Suntuak pado tanggal 1 bulan 7 2022, nan batampek di Koto Ilalang di Mato Aia, yo. Iyo, di sampiang kantua imigran. Jan lupo Pak Jorong datang nanti. Insya Allah nan ka badendang nan batigo buah, nan ka basaluang Kamarudin dari Payakumbuah, orgen kalau ndak salah Indra, Hendra namonyo, batua nan ka doyak manyusul, yo. Bang Indra, insya Allah, cuman jan ragu Bang Indra jo kami. Pado tanggal 1 tu nanti, kalau lai panjang umua, sehat badan, lai murah jo rasaki, nan kami pasti datang. Kalau lai urang Sungai Pantai ka badendang, jankan ka Koto Ilalang, ka Kubang Balambak tu lai namuah kami pai, yo. Sampai ka Kapalo Lunau tu, kami tibo jo sinan, yo. Ah, iko nan salun kami jo Pak Jorong, pasan dari Bang Indra, Paguro Simpang Jambu jo Bang Doni. Dima baguro Pak Jorong salalu tibo hadir, yo, ndak ado nak absen doh. Mintak piriangnyo saketek, Pak Jorong. Bang Indra, baa nan kami ka baranti bagurau? Mulai sajo matoari ka tabik, baru SMS jo WA patai lah tibo, beko bagurau di situ. Baa nan kami indak ka bagurau? Baranti kami bagurau, saturuik tibo di kami. Ako nan barusuah, yo. Dari Pak Jorong Baguan Bamola, off sabanta. Jan batuak je raso dulu urang bapasan, nah. Oniang lah dulu. Deh, Tuhan, lah model itu batuak ni, abang niatnyo ka bagaruyuang ni. Cubo bayangkan di Bang Indra, kalau tipak badan diri kami, Pak Jorong Baguan jo Bamola taradok urang Sungai Patai ko. Kok adolah kunci matoari kini ko, ndak kami pabiakan matoari ko tumbuah. Ndak malam sajo ari kan batamu taruih sajo kami jo urang Sungai Patai ko. Baitu nan ati kami. Om, sabanta. Patuiklah ndak ado pantunnyo dari Pak Jorong jo cako ko, yo, pasan dari Bang Indra. Sabab Pak Jorong ko lah kanyang ko dipantun sajo sajak dulu nampaknyo, yo. Oke, lanjut. Bang Indra, kalau tipak badan diri kami, Pak Jorong Baguan sato Bakolak, bak ibaraik urang main koa ko, Bang Indra. Di kami singgo coki nan paralu, manyampai bialah indak. Itulah beda kito kami jo Bang Indra. Bang Indra kan sampai nan paralu, kok indak bana coki, yo.